Hello, Mising réngam, kumríksudung ngok Jumi Doley YouTube channel sokké. So ngo siyum alu guti kokilang piyaj kokki pokori mopé émna médung. Nolum ngo lengkanyé ngo kapé alu guti dokilang piyaj kokki pokori moyéji. Nolu appíngé video sém skip mapé last pé kala dubilang. Supak ngo pokori mopé émna alu guti piyaj ready dakbo. Odokké ngo beson, ori. Supak ngo piyaj lotpé émna ready dubo. Ngo piyaj dém besi ko bisam dopé lotma, bosor bosor dopé lotdung. Bisampé lotpé mílo piyaj dé ladu bonai niyé. Supak ngo piyaj lodam takbong. Supak ngo piyaj dém aiyopé yumdup poyé. Supak ngo piyaj dém yumdup ngap takbong. Supak ngo piyaj do halodi 1 samusar ko ngo ilíngma. Odokké ídumnam mírsí. Meat mosola, jira mosola, ngo 1 samusar ko língma édémsin. Ngo ata 2 samus ko ilíkdung. Nolu aík atang pitangémsin ilíklayé, ngo pitang kamala atangém ilíkdung. 2 samus ko, odokké ngo beson 1 samus ko ilíkdung. Supak ngo dém aiyopé beson dém nang ata dém aiyopé mix bodung. Supak ngo oriyém lola léta, édém ilíkdung. Ako sémsin ngo aiyopé mix boyé. Okupak ngo mix ngap takbo. Oke ngo alu guti sém ral léta, supak odokki ngo noddup poyé. Supak ngo alu guti sémsin noddup ngap takbo. Supak ngo aiyopé yondup poyéku. Sémík dopé aiyopé ngo yondup podung. Aiyopé ngo yondup ngap gela alo ilíkdung. 1 samusar ko ngo alo ilíngma, odokké halodi. Mírsí, ídumnam mírsíngé. Odokké jira mosola. Ngo sob mosolang bojéko ilíngma, ako sém ngo aiyopé mix dopé aiyopé ngo yonnu supodungku. Ngo supak aiyopé yonnu sutakbong, odokké supak ngo alu guti sém ladu bonai poyédung. Appí sém ngo sémpé ladu bonai amyé. Supak ngo ladu bonai ngaptobo. Supak ngo moida 1 samus ko lata, odo ngo asi pílíkdung. Supak ngo asi dém nang moida dém aiyopé mix bodung. Besi ko ngo tight dopé ima, odokké supak ngo ladu dém odo ilíkdung. Supak ngo ladu dém lalen gekula olop piyaj olo ilíkyé. Supak ngo ako piyaj sém nang ladu sém aiyopé ako supak pohin piyaj tok lédulo ladu bonai potakku. Aiyopé ngo supak ajjok juro gampé yumgílíkdung, ékímamíl piyaj to oledam pageku. Supak ngo ladu bonai takbong. Ngo ladu bonai ngap takbong supak. Oke ngo kerai ilík takbong, kerai sin gukabong, émpila ngo tulang pílíkdung. Supak ngo tulang gorom kabo, odokké supak ngo pokori ladu ilíkdubo. Ngo pastang ko ilíkta. Ngo supak sém aiyopé dari darsa poyé. Ékímamílo ugayé. Gas dém sin bojéko borai guma. Bojéko boraipé mílo ukpak dak. Ngoluké pokori kangkanopé colour sin kangkano lidak. Supak ngoluké pokori aikabo. Supak ngo saglen poré. Appídém ngo saglenam ngaptakbong, odokké supak ngo koyok ngalla duné kídídém ako baji podung. Supak ngo pokori baji ngaptakbong, baji ngapgela ready. Odokké nolum ngo kapé ikaji pokori dé léngkan biyé. Kangto remagola ikang. Odokké nolum ngo aradé kapé ikaji léngkan biyé. Supak ngo penkegela kapoyé aradé kapé ikaji. Kangkanola ikang colour désin. Supak ngo pokori mongaptakbo, odokké ngo pokori sé kapé ikaji dokapoyé. Doppola ikang pokori sé, nolusin appíngé émpé pokori mola dolang. Aipé tasty da pokori sé. Odokké ngok channel dém saksako subscribe madaji, subscribe bilang, like bilang, share bilang. Odokké appíngé ngok simké pokori monam sém kapé katoji, comment do bilang. Ngo odokké simké video sém sogolong maiba, ako lékon video ngolo ríksulangkupé. Bye bye.